was nóid mar sin a ghuiineisle agus fáilte roimh fad go dtí eagrán Deireadh de Tuairimí Toghcháin an sathair ar thuairis.caí. In neomh bheadh siar agus beidir go bheadh chun cín ag an ann céanna lá an chomhar agus mar sin de. A chuir dúis beidir an súil siar ar an bheachtas áiféiseacha seo agus faram in neomh tá creaaltóir Máirín Ní Ghadhra an tráchtar Donncha Ó agus an tíir seoir agus eagrán Seán Tadhg Ó Gairbhí. Agus le súil siar a chabhar chósaí Seán Tadhg beidir go das náin leatsa ní is gom orm héanaá sé ach taobh síocht dom go raibh an Toghcháin seo ná an achtasíoch go dtí seo anna neamhar anna múd nó leadránach nó leabh bhfuil le cearta gom agus cad is cúisle sin. Ní ortaíon a bháin tá sé dear na randiach tá sé sa gaiirí leadránach inis bheith caint fé cic có leadrán agus tá Toghcháin a chuid a bhíon daoine súla seornta bí mé chuoine beidir achtraí mór a tharla fadóach. Níos minic cína a bhhailrt bíon Toghcháin ábharíon lebh agus tá anna íireacht déanta a gcuine na meán beidir le seach nó mar sin chun beocht a chorán agus beidir goil míad dul thar fór a géir dhéanamh mac bhfuil sé factáin a gráma tú le seachtain nuas cíimiid a marc is tócha ach sé bhí sé lebh agus is tócha beidir an duine smó a dhéala son a beidir Simon Harris mar gur sé chó lebh sin agus mar gur bhláigh an scéal sogur a tipper agus mar nar a bhéon rud eile ar siúil dhéirigh na meán anna bhór agus daon anna bhór seachar na botún a bhí a dhéanamh aige agus beidir gur Simon Harris an duine smó a bhí híos leis an leadrán san. Agus nadidir bhain bhaint a bhhaínta go chuúsa chu mar ige seach. Nadidir bhain bhaint go raibh an tréimhse Toghchánaíocht an tréimhfeachtaíocht anna gearailt ar fad. Agus an chus sin níl fianna fáil fianna gael bí báinna chéile ná nar go chéile mar bhíoh go tradiisiúnta. Well, sé sin fear agus lua Seán Tadhg sin freisin na meáin a bheith ar beocht chuir sa bheachtas bhealach beidir go na meáin go th fór, mar tá gacha le meán in seán agus tá gacha le presóáid an agus ní nóméid gon lá nach chuil duine cínta gur rud a cínta os de chóir agus tá mé cheappa go raid a dtíine bréannaí scipaí go má gur úirtead le ní féidir go siad seoach ar mai a ríis agus gnear na dtíine neafhín go leor thorá go háid an stíl Americanach sin na presóáidí chohhaid an trúna cethar os cóir slua idir seoirí del se na meáin mar chéile sé go rá ábhar dá thuirt a chur ar fáil chob chohhaidin del se na palatóí mar bhí si fáil ardán ach ní na heb gur an poblbocht gur siad sách tíró sách skipuí agus marach go an feachtas chu gear Tá mé cheapach dín dodóte lugeleg amach seach an eile sehan, mar bhí chollehort orlum cho hagriche, cho sais clachtiche, bhí se nús drama chollehhaid an be os de chóir agus gá réir sin nu de hále achtre agus leis achtre a gan teir grúni mu fad léim mu fad mar go rud a cinint nuí nó so hí neamh agriche baint leis. Ja, ná fir pad chuile gachtar tarna daine sé go buinte seo. Chunach an tú slíb ratan sin, cad ceappa sin? Well, níor híd me go se cho leadránach sin. Tá mé ceappa béad gur iad na dínas na meán cumarsáide i gad do bháirín agus de Seán Tadhg sin. Agus de iriseoirí go leor eile tá scríomh cheap go se leadránach. I mean, tá ahrú omláin sa tíorgrach políocht a tarlaí sa tíor seo ó bhí an Toghcháin dearnachán. Suas go dtí sin is dócha ó bunú an stáit dit á rá go rá fína fáil fína ghil agus na páirte tháinig as a dáine siad gur si de bípána chéile i ggéar a taíocht a phobal. Agus ach ó chúdar isteach a rialtas tá sé chinál beganín bréagach ará go bhfuil fína fáil agus fína ghil in éige chéile mar ná ríre mar a hespáin an díspóireacht an ihe faoiire nuair a bhí an trúr ceanara na páirte móra Mary Lou in Indy le Mícheál Martin agus Simon Harris. Tespáin ó an soléir sin mar de tá fína fáil agus fína ghil an tíomh céine ó híomh na hideolaíocht ó híomh na políocht agus mar sin de ní lánach mion difriochttaí etra, ach tá difriochttaí etra, ach is mion difriochttaí iad na ríre. Agus go bunúsach an sé rud atá an tá gceist sa Toghcháin seo dar lumsa má bhreann tú an picú mór
ná an bhfuil sin féin le bheith cuine amach as rialtas ag fína fáil agus fína ghail agus sin an príomh-aim a bhíochob agus is ar an mán sin a rid siad an Toghcháin. Agus a bhíochain just ócha ar na hábhaid a rathós a plé agus na hábhaid a raig a bhaim vótála na níine ar an níine. Cuasaí tíochta go mór a dreish an costas marachtála, cuasaí dígus ceirt, cuasaí inimirceart mar sin de. Ach nuair fíochain ar an pobalbhréid an TG cethar an gáilibh hir, de rih rud a bhainam mar is an pobalbhréid sin, agus gur luigh breise seasca faoin giad as na dtíine pobalbhréid sin nach ar bhain chur ag cuasaí tíochta ortha. Ach at son gur raibh breise seachta faoin giad an grúpas na bhíomh a raibh. So an bhfuil beidir an tábhairtíochta chun an tionchar immer no cad éim roiid tionchar vót ar na vótaí. Bhainní, cad ceapan tusa? Tá rud stohíháin leis na pobalbhreithannaí ar fad agus tá san gur pobalbhreithannaí TG ceithre dírithe ar chéad a gháilcheantar ach go háirid na pobalbhreithannaí náisiúnta se tomatáil chola lá. Tá mu fáil marc náisiúnta go na páirtaiche. Ach an rud nachdugtar san áireamh ná go gahar tú breanú ar chola altáchan sír se mar bhún táchan na chola gháilcheantar. Tá ceisnaí láganta, tá páirsantochtaí áitiúla, tá stair na háite, tá an tíreolalas, tá an merid rudaí a chafar chur san áireamh agus ní féidir á réir sin ar a ecans tú marc aber fiche faoin géad nó fiche him faoin géad ag páirtaí. Ní féidir sin a chur a bhaim ar héon dáil cheantar ar le. nó go síú síos agus breanú na hirirthirí agus ar na páirsantochtaí. Agus sin an rud nach naibríon na riamh a bheachtas Toghcháin, agus sinna fáta mé heapa go is bhainneomh rá a bheith símagam sa háíre in sa rud seomar, bheith mu an tinrih amach, be sin thar bheith táhachtach. Mar go leor gan na hátaí mar hampla gúil an aib tííochta a gantar bhachta a gachrach na tíre. Ní héan na hátaí sin, ní héan an pobl na hátaí sin amach a bhótáil ní bhíon ibdrachaí móra meas an phobal sin a bhótáil go minic. So má bhíon an tinrih áard, má bhíon go leor daoine óga am a bhótáil, a rís daoine óga chláán go mór faoi chuirsaí tííochta, daoine níos sinne agus níos meánaí sí tá siad socraí hana héana agus go leorach a bar a gomport. Agus an sin in an lei baine se le chuleáil cheantar leis héin agus is cum cé chomininic agus láras na pobalbhreithannaí náisiúnta catú fannach an oscail na boscaí ar mais an sahain le go bheicú citarú a choleán ar lehaach sin. Agus tásigh na pártaí polú lei sin nach cumachtarrá se pointinte annach faoí an fáil agus finna gaile bheith ar bheith chuneal hin féin amach. Cohínte seo an aib, mar mat a fianna fáil agus finna gail méte ar hin féin a chuneal amach, cá racha sin féin. Bhfuil cosán ar bit acab, bhfuil slí ar bit acab le páirtithe córéalta se ád. Agus ní bhránín se go bhfuil mar tá etí chléise tíir seo bit sí bagnú crua, sí choscailtí tá ar etí in ar an etí chlé. Gúil sé dachar eáil go néontótíis mar grúpa le chéile ar bhealach a bit le dúflan íon fálagus in gail ahort. Agus sinna ágant muid ganrá réalta se bhealach, tá sé fálasach an géad lága bit íon fálagus fina gail agus drama cín eile í a bheith arás. Agus tú mit ras chuig an geisina gan tamlín mar tháinig pobl heileach a réad an Business Post. Ach Seán Tadhg, cad an tábhar smó chuig go bhaid mar bobbal, nó bhfuil éon ábhar faoi lethe dólas nó ferú bháín sin a bhfuil ábhaid éagsúlas na dácheantar éagsúla. sé sto go gohfuil agus go mín na gáí. Bhín sé simúil fiochantar cadéad nó rudaí go mín na páirta héanaid a géirí go méidir se láirnaíon som an túir íon fáil, agus ar na nGaeilge seachtain nuas agus ar níos sport ní hena is léir go bhfuil ar míle níl a géirí cuasaí eacnamaíochta tharraingt seach sa scéal mar go léir go gréideann siad go bhfuil léige an son de hin féin agus bhí sé sin anna léir an hÉallaithe mar dúirt sa díospóireacht. Ach an rud a bhí Máirín ar an son chunas cean chunar atá go bhhéach sin féin dul isteach go ggócht. Stolam sa díospóireacht son agus go generalta go mrachas go méidir ná raibh Mary Lou í héin nach chuil sí héin nach creidin sí héin beidir an nóir seo go méid si ina tíiseach agus greibh sé sin le brastan beidir ní hÉallaithe chumá nadidir cad cheapach Máirín tá na gotsa ar Mary Lou a bhhain ach brachas go méidir bhí sa súil go raibh sí amach an tatan seo agus gníoradh sí cogur thrá eile an seachas fína fáil agus fína Gael. Agus dúirt sí méid sin ach stop sin son nuair bhí sa súil gníoradh sí tuairt sin stomsa bheith tíiseach. Tá sé sulla fecrum sa bheachtas agus mar tá ana go mar bhí lu cara le muam siad olscoil le blianta fadachannach. Chudinn copplarúd san áirimh seo, bhí híon bhí droch blion ó híh is síl pásanta ag Mary Lou. Tá sé an dachar nuair a bhís
tinnis mar sin a daileach ar hagan eilteisteach an daras na cháilinn súgan go tuis moirí an dachar airí níor agus zíú ar chósaí mas ach náíocht a tííochtta agus tá mé cheappa agus ní duna leiscéalt atáme ach nu a bhraninstú ar an mrú a ar chorá faoi follasí tííocht agus rodí agus faoi mun sonraí. An dachar sin ar fád chuineála a chleigem nu atá ach sin ach nerad le sin tá si hééis se hanam a chorchan cín. Níle sagam, I mean, bhí me léh le seachtain gúil ráfli go leor hímpel le lí agus hímpel hí lein go méid go neiro TS hééis an táchan se gúil sé geiste go se siarhhain gadaracht. Mariaala nachhfuil an dalchan cíine dionnig sin féin becheart a bhacht níle sagam. Agus is tu mu ar fad gúil bailí bhfuil meach chénig sin féin le Canarí arán agus le rudí chorchan cíine agus Covis nachhol se cruúleke an chodéile an fortí Parliament go méid si gaiirí as go lua agus gur bín chéad táchan eile an deis le hall réaltas. Nu ik kan stu mar dem go fi fá agus finna go an náta iad a chuneála amach agus tá chunspóid i bhí an fáil. Tá chunspóid inbánach a bhí an fáil, tá sé rá go hascin sig le hétí pat a cóp agus Jim Callahan nach meach lochtach go bheith gobar leis sin féin. Ach ní léanana ach neidir de brú ar bhí hall Martin agus ní bhreanín se go mé an bhrú ar a cheanaracht mar duine é gola gaiirí leis, tá hinam líontaigin leis agus tá airithe leis cé go an tuairimán go fion na fáil scrista agus nach ein techtaníar go dóin tá féchan téirnach tá op san pap brehanna an bouta se. Leis andachar Canada a neiríon chomáisisin leis a chur as samálach leáil go réaltas leis sin féin má tá sé sin ná fannacht amach. So níle sagam chuirt a go rí le an very luú rud bháinna déir hin ná níróí go fiochhir san díosbach tena í hána ach múnan an síalbéidir gur céal ceannaí tá an agus go dtuginn sínis nach be bon agus bar an tíle bheith thofa. Ik sin mar ilú de bert woordchannerí eile mas film fo sin goáil a chunnach a gain. Is doch go buinech koppel barhuisle a Simon Harris, wie is a kainter an Harris hap a buine chapas an sin koppel bouta. Yeah. Well, das par a tíreisgurí an tíhir, just bhil an puinte dhéanana faoin tíhirt. Tá tíhirt ina ábharhór dá na táchan seo den na daine bhfuil aspa tíhirt a ghuiúntarb. Ach nílann seonnach mionlacht an phobal. Tá go leor daine sa phobal ag déanana go maith as an gealltanais tíhiachta. Tá daine bhfuil tuthe mothir cíasa chob i déanana iontach. Tá na daine atá ag tógáil tuthe, tá sé dé déanana iontach. Tá go leor daine agus níl si de géire go mbeadh aber locht na dithe ag titim. Rud a bhí gceist ag pleanaí hin féin. So tá cinál Tá tíhirt an táhaach de ghoin óga, níon dúirt fi sin, agus tá sé sin le feicáils na pobl brehanní. Níl se chó táhaach sin de ghoine manéasta. Ní sé tíreisiid na Canarí. I mean, ceapan bhí me brennahar an bannachar hosaí Simon Harris agus Michael Martin go puinteach, Simon Harris go spéisialta. Bhíidir i bóla hin féin maiálar na rudí hála i sin féin an sin le beidir blian an nós na conspódí, na go is módar a conspódí bhain siad leis an túisceart, a fós héin bhí sin féin gá bhóla go tréan agus bin bata iontach a bhí ag Simon Harris in Mary Lou agus sin féin. Ach, níor déileáil sé héin róhá leis an iarthóir a fiocht siad thuas a gúnta luí, agus ní féidir bará nach ra visacop céird bhí déantaige. Agus ag an amcéanna go dtíon láin jo, tá siad fós ag tuairtaíocht a go, ní bháin sin nach vís nuair a chuireach ceistir Simon Harris a meach sé canvasáil de megahan inniu agus níor sin an freigrahort. I mean, tú goin deis go inte a hort agus cháil sin deis. So ar bhealach cháil Simon Harris ar bhealach smacht ar an bhachtas I mthúrimse. Nuair nach sin an déáil leis na feibaní, agus tá an feibaní níos chuile háachán, beag duine échant, aber nach ra is a go faoi go rud échan déanta chob nó go rud échan ráite chob a bhí aspealach agus déile. No, tá an spéisiú leis sin chuir I gcomparáid le Michael Martin. An bailach ar déáil sé an ora. Leis an bhirt córlór chunta a bhí ag fina fáil I nGaeilge hir, nuair a bhíidir ag tuairt le fis cinál gur hiic siad cén fearr dó óstáin síos, níor a sé rá go ceartta a go síos ach bhíidir a tuairt le gur thug siad le fis. Bhí sé an spéisiúil déal Michael Martin le sin láthrach.
agus dag an bhirrta up an party. Nis tá mé ceappa go gus léiríonn sin ar bhealach an cinál smacht atá ag Micheál Martin ar a party I gúmparád leis an aspa smacht atá ag Simon Harris. Agus a caiintear Micheál Martin, agus go staach antaim mar bhí gur daon tarách, beidir go leir tú fí Micheál Martin chumá mar bhfuil sé éis na cosa thuirt leis ar lí, go bhfuil an bhfuil barthaistí buinte an mart eile, go chéine caiin fó, agus go bhfuil sé fanta ábhídíon ciún in sin agus ní gád a feici anamar go bhfuil an bhirrta le titim. sé tá sé sin fearstálam go raibh sé brasásta goráidir beidir I gceann áras íon na fáilgráidir ana hásta liganta Simon Harris a bheith a ré timppel na tír agus fóidir faoi agus tá bhéad fóidir hín fót is tócha go mór seans cinníonn tá batún agus sin na hála agus is tócha hí sa léad léirhes ar níos spóireacht déabhart agus bhí rás is ó Napoleon ánig den éigent agus an rud a bhí ann mas bún mo chuoine ná nuair ha de nád I dtíanana batún fág fé agus sin beidir an cor chuige bhí ag fína fáil, beidir nach é sin na cor chuige bhí ag an dúsacha ach tríéis seachtain beidir is dólam go dtithe gur bé an rá is fearr a réaltaí síanamh ná beidir dul chun sún sa glóir ar fad agus é ágant fé chuoine eile beidir na batún I dhéanamh. Agus dair go mála sin dhéanamh agus is tócha an cor chuige tá fína fáil tá sé ábhríonn difriúil chomá mar gohfuil sé stólam gohfuil de bra níos mó ar na híorthirí tá stólam go méidir go bhfuil níos mó iarthirí ag fína fáil gohfuil leithnáir agus tá seanna bhunaithe agus mar sin agus tucha sé sin na gceiste agus sin an bhfuil a bhí ann na gcónaí daoine nGaeilge gur bh méid an daoine a gaiireas agus mar in broch an foiinemh nua se na híorthirí nua sin bhachan de seans ar thíochán leide go mór. Agus is ceiste sin ar fiú going a phlé ar bhealach. Cén fá ó bhfuil in iiri sin polatóirí ag éirí agus iad ó go má fós. Sna ceargadí, sna chuigadí, cén fá. Agus mar is tá contúirt échan de bant le sin de cuasaí polatíocht amachchan seo. Má tá daoine cinál bhfuil taithí agus daoine maithe chud wathachab agus iad ag socrú ní fiúgam níos mó amach le seo. Is rud nua sin a ríiste polatíocht na hÉireann na riad ní bheochtaí na gaiirí an polatíocht go dtí go dúirfuil isteach sa sépéiliad mar a déir sa chuntra go dtí seo. Agus an suúchan tuí ar láimh go dtíon chéad chlúna le go buinte. So is cinál feib an mhór sin de ina ghail am líanaach, déach sé bheith na aib de ghaoin eile freisin de páirtha eile amachchan seo. Tá muid I géar a golóir ar an gúid polatóirí. Agus tá golóir brúní orb, agus níl siad an go bhalacha hiile ó éonáid, ó éonrod. Éonrod íarann siad tá sé gas scapa agus béad go bhfuil an rud atá ráite chub go bhfuil se gá chorás rocht agus gá scapa. Ach na ríre tá sé andeachar bheith de folatóir na léhananta tá anna níis. leiscéile Breandán, tá chuigh sin bhaile sin féin freisin mar bhí rionscá go dtíar thuirí an tam deire ba dtíine nuiad daoine nach raibh ana orb agus heas siad agus is maiollar an ton takeíochta seo fuair sin féin agus an borra áhar ina bhóta a fuair siad na saochán. Ní bheith se sin ála an tam seo agus tasó ar a thuirí níos seanmhna mar de bhfuil ólas ag an bobbal orb agus is siad fianna fáin na máistrí a cheart na políocht agus beá ó bunaíh an stát agus is bhhab a chohanna sin féin in na measca fólam sin féin go háid go bhín le coppla táchan ach sinna ná le go bhí finna gail about seo iarthirí nó nach ra anarb agus Canada nó a bhí I bra ar inniuh agus ar bheith riocht ach agus a bheith sadar chularráid sa tír ach níor stop se sá fada néát le láirtla daoine agus nuair a rinne se botúil, nuair is stop se agus cadhairt convention na gealltanais láirt leis le hána rinne sé míisc agus béid goil cecht fólamíoach bhaid sin freisin nach leor a bheith riocht ó chean ceann tír a crathláh le daoine nach naibrín se nach déint se bhaim mar rinne. Agus a picosós ar buin sin, a tulahhaín agus an nascail sin géad tapig a bhí again. Mar ginn se batúns mar gur an achtasí a cho láimh sin peococh suas ar a batún sin agus buíon chiad cheiste chud a chuige an dhearnach díspóir a primetime. Agus chunnach an sin is a caiint stocha ar an ólachaibbre stocha man tú caiint ar an nimh atá seans na meán hÉallaithe agus go polteáire go dtíine gagódaíocht mar an orsacha agus leanaí ág si té tú caiint bhfuil an tólach bhfuil nimhann sean bhfuil an tólach rórámar riine agus lena chu sin
má échan tuairgáithán chéirí mar hampla Breandán Griffin go raibh seaasar chun sí persanta ach tá cuasaí taisteala gceist chamáin, ní thunainn de bheithe de $8 ó hÉallaithe agus bheith de $8 ó nGaeilge. Tá tú mithe go fada sin ó bhaile thraí agus mar sin de. Well, féchalí Cairns mar bhfuil sí súla póiste in na leihananta seo, tá sí fanta gorca le seachtain na deile mar sin an áta mé an leanamh teachtar a síal. Tá mar si thuas lonaiche im le clia bheith sí a bhuaisceach coppla núméid gan Rotondra nó Pe Hospitaile agus níbheh daoine tuairteach gúil sí nasnamh ón bheachtas. Agus céim fágan nach daoine tuairteach fin na lehéidí, is cuid gom síala a seo, agus céim fan nach an cad ag polytóí síal náúra bheith a go chamála se go deile, céim fá go gafar bheith puca a rudí mar sinna agus breanhar mar lochtanna. Seán Tadhg can ceapan tú? Ja, een team is toch bíán a gcóí a dhéanamh polytóíach beidir go darlach sé sa fóbnó sa tupan ar ding. Dachan is siarcháin a tám ó bhaiden go hí agus frisraf nach glanir na man ho síalteach ní sé écé sin níanamh nar an tú mit a polytóir. So ní bhíon agus tócha sin ráte beidir gur ceantas na botún is mó íon Simon Harris náíonn sé, is mór mé daine sin a Deireadh gas náíonn sé iirecht níos mó chuide chuiche meid, Tá cinnte daíonn sé ábhraíon iireachta go bhainach go chuide chu san fanta agus beidir damach in de cení ó polytóir mar sin I gceannas ar na Gael ní dólam gomach lehannéir sin daoine methe agus gomach rud éigen geallta do chuide chu no go sé timppla ar líhéigeach níor hála sé sin sa tú siar agenda níor lu tú lío chorbe. Se is dólam gur raibh inda gur bin ceantas na bhna mór a bhí agenda seachas beidir ag lío ach bhór a méide neidir a bhachamar le héad henne irid san tactidála ó fátaí a bháin agus gan irid san tactidála chu. Min leiden a heachtidála bhí op. Se, so neidir cad I cheapta bhannach fé ar dénach dóíireachta ar cheartíirecht níos mó bheith déanta chuide chuiche meid. Well, níor thug chuide mór an de ógra sin bin feibháin a bhí an. I mean, Heather Humphreys mar hampla, Tá mé cheappa gur fógra rinn si díocht Heather Humphreys a cuiineáil agus bhí si machna bhegus machna bhe. Ag deire mar a deire rinn si so intin, Tá mé cheappa mís ar a fógraí go meach an Toghcháin an. Agus nar níl iarthóirí atá peochaíoch a chob I gáháin mhuineáin leis na siocháin sin chuineáil. Ní mór an deising ag níorthóiríd son iad héna crothú. Comáile sin, I mean, hálan nuair chéana ar nó a bhína fáil Jackie Cahill, hí sa Dibredáin, níor thug sem mór an dógrach irid. Ach ag an chéana bhí iarthóir má ag bhína fáil ré le cinál agus seans go meach sé 6 réchaí, Michael Smith, agus ach croise sin tá riontátacha ina bhfuil taíocht leidir ag fína ghil, agus mis sé gol riad na dáilcheantar de thuairis dtorthaí. Thug me fi dearra nar ire, héis go bhfuil taíocht leidir ag fína ghils na dáilcheantar sin leis na blianta agus na Toghcháin áitiúla, níor a iarthóirí leidir a chob, agus go bhfuil tí siochan na chailúnt méálar sin. Thug mé sin fi dearra láid. Tá mé cheappa chun chuil níl sam a colm gur somplaí sinne se chun le lí háas, ná háil siad séchan ón Murphy nuair a daidir sesin as agus na ruú a bhena Patrick séchanach. Tá ardmhéar le lia James Gagan an sin inis. Ach bhí siad a ggéircéis ó canal bhhearás agus chuise sanna méoch marí ar thneasplach agus be go leor go bhótaí ina Gaeilge agus chuiciise in átáil go bartaí hain. Yeah, well, tóga siad siochan James Gagan ach déta dís gáíochán a hógáil. Déta dís an tarna an hógáil, da mar a gorá céir ó canna lechob cínte. Sar bhg mí ra rudí a thór agus an choidm mar sin de. Bhí mar caiin fest na hábhar sin cuasaí tíhéocht an costas marachtáil an géalagus ar bhd. Cuasaí Gaeilge agus cuasaí Gaeltachta. Cartleor bín bíaghrá de hais éigens na bhrógraí agsúla ach mar hapaigh mar ábhar cainte Seán Tadhg ní bhíonn sé le chlós na naidíide míon gomór na meán bhíorla. Ní bhíon agus ní henrad nefh gnách é sin na stocha eisceachtatá nuair bhíon pléann fé chósaí Gaeilge hála sé nuair dhearnach a sin a 2001 nuair thocaigh in de cenní gur sé gurí deireadh ar le riachtas na Gaeilge den scrúdú áteiste ach seacha sin is dóilm beidir go gafa dul siar go dtís na hochtaí contact ar éon sampla de Toghcháin gur bhíon bhórchaint fé chósaí Gaeilge nó Gaeltachta ach
Seanna forógraí tá anna chuid gealltanais níos mó beidir ná mar a bhí a chéine cúpla leathnach ag páirte inis agus anna chuid tá áiféiseach anna chuid ná tarlóig mar is gná tócha ach tá cúpla simú ann chomá tá molla inis déanta ag tá molla déanta ag sin féin agus táráigh fianna fáil agus fianna géal go méidir go méidir dearfach fin molla chéine tá sé déanta géantú chomá sin gomach ar a stát sa ráinna dachas. Neidir amach sé sin mar chuid den blé féchlár rialtas gneannach sé sin rud éidir mar sin aíomh gur beidir gnéar fa gur rud beag bhacháin ach rud mar sin déata sé aíomhríocht dhéanamh damach den éigen si sa ráinna dachas agus an comhaireamh son agus an comhaireamh son a bháinarach. Neidir gannach raibh diamart ó hebh cuasaí ceisna tííochta sa Gaeltacht pes na forógraí is méid bhí gealltán ó rásásta leis. Well, tá rud échans ráite ag golóracha, bach tá sean lag, a bhín mar hapla an comhaontas las tá siad leis an ceistí círe ar ceart cóchtaí tííochta a bheith ag údarás na Gaeltachta. Tá mu dimí ar an puinte gur ceart an ceistí círe ach spinna ví sa forógra toghchaíochta chub. Agus ar a leid tá fianna fáil ará agus Thomas Barner agus soléir mar de a bhfuil sé ggéar cóchtaí tííochta údarás na Gaeltachta, agus ar bhealach is dul cin cíine sin agus lecham leis go méid fianna fáil sa chéad rialtas eile meach bháin ó bailach eile agus béis befar an an cinál bheith chur breúir méáir sin. Ach just bháilm just is seorá gáfuointí anamh, das bara is ceist beo fola tíochta ceist na Gaeilge dús ceart éireann nar a bhín sé an toghcháin ar bon. Méálar cinál ar tócha go bhfuil Déine tá an éon dul cin cíine bheith déanta an nGaeilge ó thua mes na néondachtóirí agus méálar sin tá sin féin agus rion dramaní eile beidir ag brú ceis na Gaeilge agus tá na dtíine mór na sráidnaí faoi ceis na Gaeilge, so tá sin ceis feoin sin ach níl sin na ceis feoí san seo. Cuid an ró méálar ghfuil mór an chuileáirtí polítíocht ará tá míidir son na Gaeilge. Ach ar son na Gaeilge sin ní lóréis sin. Cedíad na rudí practicúla dhéana siad, cedíad na éileh practicúla. Agus sin an tarna faointe tá géar a dhéanamh. Bín chun na Gaeilge déanana anobair déanana stochaireacht ar na folatóirí. Ach amantí bín na éileh a bhín sa chun na Gaeilge bín siad úlhíach agus I mthúrim se chuide chub áiféiseach. I mean tá se áiféiseach a bheith lorug mar hampla go meach údarás na Gaeltachta mar hampla I gceannas ar cuasaí pleanálas an Gaeltacht. Tá sé sin áiféiseach a bin rud a bhíocha lorug ag chun na Gaeilge. Níl an nuair sin cainte a chobéir sin inis tá sé cainte ar tííocht níos mó an pleanáil. Ach bhí sé sin áiféiseach, rud eile tá áiféiseach ná bheith I mthúrimse bheith ag lorug ar a sinseach den Gaeilge agus an Gaeltacht. I mthúrimse bheith se bhhad níos fearr bheith ag lorug rion Gaeilge Gaeltachta as héin gan bheith ceangatasteach nó faoi cinál istéile míle rud eile agus go bunasach is bhí ba chailún an mhóra don Gaeilge agus an Gaeltacht gur curú deire le riona Gaeltachta as héin. Damar de gur riona sin chun sonna go chunacha amach rain Gaeilge agus Gaeltachta as héin go ní gágameach. Bhí rion Gaeltachta as héin ar féin na mblianta ó néidir chuige sé go dtí gur gnearna fína Gael in áíre dalamalóga choring néidir 73 nuair a bhíidir ggéar an bhuiil is mó búlhar an Gaeilge a bhúla riamh agus bhainigh siad agus chuirsiad ar a sinseach isteach I plé leis an Gaeilge agus an Gaeltacht. Ach ag an céine bhí an rialtas ag bant na chosa faoin Gaeilge sa chóras peblií agus sa chóras I dachas ag an céine. Is rud an siniciúla bhí an. Ach d'oibre riona Gaeltacht anhá nuair a bhí sin na rion as héin gan a bheith meascíisteach le rudí eile. Agus ceapan agus is éile bhéh sin étí a bhaint amach, réasúnta éasca. Ach ní bhain formach go deo an éile bheile I mthúrim se. Déirhann se ó híh má bhíon rin na Gaeilge agus na Gaeltachta na riine an héine agus bechóir goach agus beidir gur an sinna bechóir an tarastát a bheith le dúil go sí éidechas freisin agus go nach an dáín a comhaireamh le chéile. Tá sé áféiseach nach bhfuil an rion éidechas agus rion na Gaeltachta go bres láh chéile na recinn coláistí Gaeilge so ní mar sin. Ach tá sé Harbh a táhachtach go nach Gaeilge ag an sé
atá iste in san rin sin. Is cumam cidir éan in rin sin lead difriocht. Le coppla míon nuas na bhí Thomas Byrne in Aristát san na Gaeltachta. Mar bhí fearrán, ní bháin bhfuil si aige hellachas cantóúdrásacha agus is léad go greisin se insa. Agus I mean, bo afrú síl hún fad a sin le tréis na zemlí an rih sin agus an chuí go Russia le dtíine bhí ligan Européin go sé á fólam agus just chuir saonasart a brenn so credim se go se an táhachtach just mar humble gan fphobal fad go greidim mud insantanga seo agus go bhfuil si radar an réaltas agus an stad choris. Agus credim gur mór an áire go háid fin gail ó híh agus policy a lenatanga. I mean, cheiste mis an tíar ar a stad faoiró le míanús Seán Tadhg duine gohfuil anbas an agus rinne a dhíhil nuair bhí sé héanmhar ar stad agus a dólam an tanga. Nuair cheiste tú bhfuil tú géire go aire le gailge nó go airicht gailge gailteachta an más féidir agus má tá daoine le gailge tofa. So is cuma an freigrach á ríide ach go neirtar más féidir. Agus dúir sin go peblií, agus is óasach an testméireachta sin éon fórsaí atá gearráil rialtas I dtíad go muon siad a gcónaí go bhfuil measach beidir ar dangas bhfuil siad a geir dhearróchan. Yeah, we go behind cosúla is an rúis in a bhíon an intas na Sovétán a bhí an áí religiún ach bhí ran óg religiúndaach agus ar a religiúndaach. Bhí cinnte nach raibh an fersin a go a dheafranóid ag dhéon servís aglasta mar a dheartha. Ach bí an rud a bhí an a bhí se an le smachta chuinála nach meach an religiún ag go cíine. Agus braham se bhfuil chuid an intin céan ag fína roiil amantí nó a chapan siad an daine seo ar an Airstát. An ceis san dúir Thomas Byrne an rud céanna bhí se an bhaidcréile sáthagainn agus dúirt sé gur chuma ach ceis stádas a tán is dó ar hlí. Mar bhí Thomas Byrne ará gur chuma gur bhfuil Catherine Martin ina thara síonseach agus bhfuil sé sin in Aristát agus go mín siad gobar le chéile agus gur chuma. Bhí dónn go greith sé sin mar dhéachann tú ar an airach nua a thug fianna fáileisteach den na dachas tríú le bhéal. Bhí irid gasca dhéanamh cofaí sin. Agus an cúis go dugadidir isteach mar greibh an tábhar san chótáchtach san dóibh go raibh siad chun airirt. Hínseach a thuirt thuirta ach sa chá seo níl sásta sin dhéanamh. Léironn sé sin scéal an héana stáilm náfuil sásta a dhéanamh. Neidir céan difríocht dhéanamh sé gur peitgóil stáilm héin gníomh sé difríocht daimseir bo sé agus mar sin ar síonseach an ach is cinnte gur ceist stádas tá comma a cheapan réaltas bhfuil tácht a bhaint le rud éigent tuair siad airach tíonseach don rudsan agus mar dógan tá siad rá nachhfuil se chotácht. Agus beidir go bhíú going brenn ar na polithe éagsúla táid na pártaí políochta agus cé tá daríre. I mean, ní dólam go bhfuil mór an de chmórtasán leis an iorninseacht. I mean, tá sin féin a bhhad níos dingháiltó híomh na Gaeilge go. Tá bhhad níos mó politóí a chob freisin a háfar sa dáil a bhfuil táin na Gaeilge chob agus a credens tócha I bhís na Gaeilge. Is tócha go bhéit rá go meach fína fála tíocht sa tarna áit ó chahád tíobh hiorgób. Agus mad leis an gcuideile, ní léiríonn an ccuideile go bhfuil spéiste leideach op leis an iorninseacht. Fína Gael an cuentas las, dímam anhór leis an cuentas las, híl me go meach Catherine Martin anhá, bhí si ionach I caint sa dáil nóair a bhí si sa bhreisúra. I caint faoin géir céim a bhí an Gaeltacht agus an táhacht a bhí le rudéach dhéanamh nóair a fór si grím ar an cipín stúr is beag go rinne si. Agus si beor agad I gcúrsaí cultúra agus ealaíne a bhanacha agus tá míhiiscint sa tíir seo gur onan an Gaeilge agus ealaíne agus cultúr. Ní féidir chur an láir, ní féidir agus TG Ceathair ní féidir chur láir chuoine. Is tanga I seo láirint muide se chu mar an muid agus níl sim go láid agam san ealaí nach tá Gaeilge am agus tá ggéir tú question som. Gramí ag level an stát gur onan an trí ábhar. Díoch agus is beag de airgid na helíonn a hagans ag an Gaeilge. I mean féchar fíbín. Fíbín a bhfuil an nuiri sin bantamach chob ó híomh na dráíochtta go agus saolaíocht agus fuinmh agus fuilthirta chob agus ag an chéanna cai siad éirías maiála nach chuléon airgid le fáil an ggóir leíonna chob. Tá fion fáidir gur dís nó Gaeltacht tarnéisle go nóí pobl agus tótha níos gom cad
pedíar si leis méid sin. Bagad níos mó céile leis sin natála le alín agus cultúr ar a leid tá an ghailteach faoin túa tá na dacrochtaí céanna ó bhí cantar íorthúilt agus cantar faoi bhíhantaiste tá méid áid céile le bheith léanach leis an tú agus leis na hiáin. Níos mó céile natála bheith si leis na meáin cultúr agus alín dálumsa déanos. Ok, bhí nuair os ag gon mí cuasa goilteachta gomráid leis nainte sóbéideach is don se an bag raidbéidir. Agus déanana míad fiocha míad níos beidir chun cín ar lá an póidir agus chun mar a hálaigrodí. Fear nó ben na bhíúidí a thugann siad ar chuntasáid hí sa géirí agus chunacha tusa fear na bhíúidí atá thuairis.caí mar súil ar na dáilcheantar ar fad. Is gur méid ceischút ar dúis. Bhí sa fiochan agus thugus amach má bhairrá tá bhí sé déanamach chud sums. Agus luhar éis an níos gluthe, bhí sa fiochan de san ar bhóta hin féin ar an bobbal a tháinig amach an business post a réid. Agus bhí fianna fáil ag fé héin faoin giad scail an sagam. Bhí fianna gaiile fethe bhí sin féin ag fethe. So an se fád gobar chob san. Ach thos níos a san agus má chun tú sin féin leis na déanathe cóisialta agus leis na glasig há tú tucha faoin giad. Ní tú níach scrád asan do bhórma san. Má chun tú pártaí nach debre lá, má chun tú pobl rivrabús lá há sé faoin giad elegad, há tú tucha sé faoin giad. Fós ní tú níach scrád asan. Agus cúigfartaí, ní dám go raibh cúigfartaí riamh a ggó rialtas. An ggéalaonn sé sin ná faoin éon chonad in éair chun cóchta ag sin féin. Well, a ranach tatú chur le chéile an sin na céad godán bótaí atá a thuairs na pobalbre. Agus ní mar a chéile an céad godán agus an méid siochan í os siad. I gcónaí bín páirtithe móra in an níos mó siochan áil ná an céad godán den na bhótaí sin an chéadrad. Tá comáile sin caiithí tú chuir ámh cé mar a bhés na heisteachán ag gá bheile ag na páirtí éagsúla. Now, is dócha a ríist tá athhrú mór sa toghcháin seo mar olthoghcháin, agus bhí chunig mar an tathhrú sin ar bhealach sna toghcháin áitiúla. Se sin ó patronaisteachán tá se athraí inis go hilas go thomláin, marheála an neacha fina fála agus fina ghfuil isteach le céile sa rialtas. Daon atá ag géire an rialtas sin a tíocht ar eis, a ríist. Dína as fina ghil atá ggéire go meach fina fáil agus fina ghil i rialtas le chéile nó i gceannas ar an rialtas le chéile, beidh siad ag eistrú bótaí gá chéile. Sin rud nach míochaí tarlú ribh seo in éon mór fatrún sna toghcháin snáil toghcháin a chálaise sna toghcháin áitiúla bhí spéisiúil. So má churn tú le chéile an méid bótaí atá ag fina fáil agus fina ghil le chéile tá tú ag cearcha héin fan géad nó rudéchan mar sin. Le cearcha héin fan géad is omíorra fór fina fáil mórmh omláin le cearcha héin fan géad. Agus ná ní dólam godárlóid sé go bhí fina fáil agus fina ghil mórmh le cearcha héin fan géad inis, mar beag scethe bótaí ára dán. Níos mó ná mar a bhecht am rud gur páirtí amháin a bhí fáil an cearcha héin fan géad. A fós éin, beag níos mó siochan a chub ná an cearcha héin fan géad in na siochan. Beidh siad an gar a mthúrimse, tá bhí man déanamach figúirí agus gan nethrú cúpla ór mar le go dúchadís go dtí 174 mar sin an nóíon figúr méid siochan dála tá an, níos mó ná nuair dúnach. Agus tá héna déanamach go méid siad gargamá an dá fáirtí le chéile, go méid siad gargamá do mór a bheith chub, an gargó. Ní bheith siad gá nach beidir cúig siochan nó mar sin. Bheith an éas go páirtí échan deile as na páirte eile a méid an méid sin siochan chub, beidir sens páirtí amháin a haingtisteach a thuirtisteach lob. Tá is léir go bhfuil an Lochdibre cinál ag brenn ar sin agus go bhhéitoch go mbeadh i mthúrim se go bhhéitoch tar 7 nó 8 siochan a bheith an Lochdibre. Agus bellóir sin in éondí le fina fáil agus fina ghil le cóhrialtas a chuir le chéile, ach déitoch ránaí eile a bheith an. Marall go méid grint páirte eile le cóig sé siochan agus mar sinnde agus détatí siúd a bheith ag afráil a chuid servísí comá. Agus tá go leor nás bláig an sin hasna gene pools agsúlachtá sin gaile agus fianna fáil. Mi cap go 7 nó si dít son, mas féidirlob. Beidir nach mé gén ráhachob ach níl tú an brathir ar nebsplachar a meachchéan is atá tú an brathir pártí politíochta chinál bunathe a bhfuil choras a chub a bhfuil cinál díalseacht an fártaí an. Bhín an nebspláid beidh si dílis go péin agus den dáilceantar na bhainn siad ach nuair a hagans na ceistení cruúaníos.
ceiscrú ní dólam gur féad a brathb. Tí han hí réismacht an hens mé túún nó cehar chutí go réigen, agus ní bhórtó spe Ní le chuíchanna géir. A bhíon kann capanta a ní go donach a géúlam nó gasúlam sin ach ní churann miléir nach méid sin féin I ggóirtas ní icem éon bóthir. Ní icem sechan air a bháin ceanar an nuair anna fáil. Mar tá cheappa go bhfuil iste in sanbórtaí sin nach meach lochtá leid acha bhaisteach níanach le sin féin. Má bhíon na figurí matematica, aber má bhíon ceach cúg siochan ag fianna fáil agus cecha siochan ag sin féin tá tú nar go bhórmh an sin freisin. Ach lua Donncha an lochtáibre, tá sé silir gún an lochtáibre gearailt réaltas. Tá sé bícuí gearailt réaltas, agus tá fianna fágus fanna bhéil háníara an naim pobl háníara sin scéal eile. Ní bháin sin tá ferháinach go písa dibredár an Ellen Kelly, tá sé goilthart rá má bhótáin sib gom agus má bhín an lochtáibre sa réaltas be sem era, agus be man an rudí a hórtaigh an áitseo, fechar Michael Lowry, níor sin an éon rud áil de hibredár nuair a bhí na deontais sport go hórtamach an sin le garad agus 4 kilárna trí deontas mór. So tá sin an cinál cainte tar bun. Agus tá sé sin an cóchtach le golóir daine. Tí ba mud den ideolíocht, tá sé an cóchtach do gcuoine, agus tá hildra gar nachtan ga úsáid in jo, bhí mé gáile ar ball. sé sin tá muid I ggéire go méach rialtas agin sa geantar seo. Tá coppla gnéile ghlacham leis go mé na pórtaí eile breanúir an méid tá torla an chohaint glas sé sin bhfuil scristianta orb nílas agan fósóhíh siochan ach cínta ó híh clú goharbh si in san ggóréaltas seo, goharbh si níanach leis an dá bheithíoch mór an fáinnice sin gan na pórtaí bheith eile níor bhegadtí seo ach beidir go mé carhanna déras ní meásta go scrisfion pórtaí goil meas marthb mar go éon seach níanach le fianna fáil agus finna gail. Ceistelle éar an neamhsplach, tá dtína caiinte me tríú chear héchanach go sin. Ben na pórtaí mór a Harbh airach marall ar an ábhar go dánig siad sin chun cín ina híomh cuasaí imimeisce cuasaí chuí ggóiltear a breanamach go iarthirí termman sa tíir seo. Chud friúte an áibh cheapann scipaí go má is cum fiú má bhíon na figurí in áireacht. So be go leor matematica agus go leor sums le déanana dús na seachtainna se thugann ag na pórtaí mór leis na ránaí an. Le d cheiste agart a bhrandí. Ní ag se bailach a bigabéis sin féin a réaltas mar a méid Canada an nuair anna fáil, mar sin iad an 10 gram a bheith canál gomach cóháil go chaise a bla chéile, agus tá go leor sean foblachtá níos si bhíanana fáil a bheith sás goach le gobar lei sin féin dámach deis acab nó sean aca an teachta thugann. Seán Tadhg? sé sto ar na ngeallglachadóí gur bé sin an rá rialtas fianna fáil fianna ggéile agus páirtín Lochdibre tá sé ráte chuil me Píisteach sé fé aglah san examiner an jobh agus dúirt sé amach in chuir sé an íochaán bhil se go hard páirtín Lochdibre agus bunúsachtar sé gur bin an rá a bhacha go sin. Ach bhí rud simúlan san a bhrandí féin bobbal freisin ar réir nach pascom go bíon samplan níos lú a rééis a gceisnar a thusnaíonn tú caiint fés na heisteáins mar sin nach tá de scéal an son sa bobbal freisin bíon fáil mar go bhhainn siad fé trí fáin géad dus na heisteáin gom brad le 7 fáin géad de nGaeilge agus 3 fáin géad de hin féin agus a rééis de scéal beag eile déana fáil nach go dtíon timppel ar na poblbre go dtíon timppel ledas na de bhótaí íana fáil go bhhainn siad le fína fáil gom brad leis an tríchuid de hin féin agus dtíon nGaeilge ar na poblbre sin. So déana sé sin difriocht a chuna chutócha ó heh na bhíúirí de. Cínte agus ruile thug mé fidearan ar a bhí me golthríd na dáilceann tar éagsúla agus a brenneúir na figúrí gáhíle sa fethe agus na figúrí Toghcháin áitiúla ó híh eistrú bótaí go. Nuair a bhíns aber bótaí ag sin féin le eistrú agus gan éon fáchaí sa rása ach duine ó fína fáil agus fína ghil. Chur an gcuisina. No ní hálínte sin go minic, ach tálín sin is a ríist. Bheith bótaí le spárálaigh sin féin. Agus aber nach me chéan iarthóir eile fáchaí chob agus duine sin féin a go amach nó farraspár de hin féin gá rint. Agus ní le bert fáchaí sa rása, duine ó ina ghil agus ina ina fáil. Tá fína fáil ag fáil na bhótaí sin. Be golóir na bhótaí sin ní bheisi eistú chorbe, ach na bhótaí eistríonn siad gá irid níos láidre I dro fína fáil ná fína ghil. Stoch me sin le tiiscint ach is buntáiste mór é sin. Ná seans go bhfuil sé an meach chéine maidir leis an Lochdibre.
Dá mar gur an locht ibre cinál bhótaí locht ibre gá rint agus nach raibhéine a barón lé bog mas mín leit fáí sa rása. Seans go meach fina ghil déanana níos fearna fina fáil sa gás sin. Ach, so tá na heisteáin har a bheith táhaach agus dhéing héin cumáile sin is buntáiste é ína fáil go bhfuil níos mó iarthóirí bhfuil aithna orb nuair a tagann si go dtí eisteáin. Níl dína chá córamocht le eisteáin. Tá siad aithníonn siad anam ar an bápéir belóide agus dúnn siad bhfuil duine maihan duine sin is cum cén pártí na manan siad tuair siad strócó mar deire. So tá an buntáiste sin ag fina fáil sa Toghcháin seo a híomh na heisteáin í léondóí sin. A réiste tá clog a bagartarling agus tá se na homginn cíoch nóas. Mar go scoide sa sto le a bhhaidín. Be míid beagláán hóidir bhaginn agus bhuiine daine an hena sinna gánaí. Bhfuil éon dá cheantar faoi le go fiochain téide thuirigh sa is tuiscint seo na gaoth mar dear fáin a bhfuil sim faoi le agatán. Well, tá coplaán tá ar nó gaide hir an ina bhfuil me héin lonaiche marála gur fahach go chud na politiachta imlóí bhaidige as bhí Donncha Ó sinna na anos daine ar a báper. Nuair daine a chath síos bóta go chráinna seogaí gaile hir mar gnáíonn si pectúr sinní mar chalíonn an telefís. Bei goleorí sin na tarlú, tá bhí me géisteach le duine go chud gasú a cantal hána faoi gur leir an múntar starlob faoi mééis be vótála mar tá siad ar fad hímpla 8,000 bliana. Gus dúr bert sus rang bei ach brahan sé becú reicmen ar a hos mar seach sam an vótála. So tá díine an bhín sa go tuairimí gáir is gasú is tíóga. Tá coplaánam le clia, tá bla clia láir háas, ní hé láir háas, bla clia chun bla clia háas, náte tá i bhena batteach in san bhthchan. Tá finna gail a ggéar háíochan an sin. Agus mar an neidín lo páhiochanálinn sin is cora ghfuil pleb Simon gúil si caite go má, tá rud céanna fear fao chiilhaáin credim. Mar an neidín le finna gail an dárasíochan álinn sin agus tá si a díúir, ní dóilm gneidó ach tá si a díúir. Agus an sin tá go leor, tá chola cheanna go spéisiúil má hen cean ar cheán ach ó híomh hin féin freisin chun me leadrán a réid spáin pobl bhfuil TG cethir go bh piúr dochatí bes go mór ag cána chuúra ach tá daine a bhíanana fáil a go bhfuil patacópas ina thbar agus go bhéit an bhirrta go bheith an gáirtha chéile ó san sinna dír chunad. Agus sin a ríist léargus ar an rudarm was a caiint faoi eisteáin má dhéanana fáil go sin féin agus féanana fáil bheith níos compórtaí le chéile ná bheith sin féin agus éon fortaí eile seachas ar an lé. So if mu léargus an sin go méid go cháí an fáil agus gá hen féin a dír chunad go dúra an pobl le fis go na politóí gúil si a ggéire a dhéanana fáil agus sin féin síos le chéile teachtain se hagann mar go bin an rá an dhéanaan siad. Chunacha? Cámata sa fiochan? Ja, tá cúplaán dúna ácínsa agus tá an spéise gom cécho dhéanaí an fear seo an céad fan géad cútah mar hespáin pobl red TG cethir nach ra sé generóá agus cosúil gur tóg gur thóg ceandan na nuachtáin pobl brehin sin le garad agus bhí sé ar an levéil céanna taíochttas a bhí ag Charlie Mac agus má bhíon se chun cín ar Charlie Mac déiteach se an siochan sinna hógáil in irir chunta gúnáil. So be gan spéise go sin, agus cean eile bheits an spéise go mána Loch Garman. Méálar is tócha méháilí tíocht éis sa rása agus do réir dealah níl sé déanana chomá sin ach beag spéise gom fáileach an Loch Ibre an siochan sinna bhí ag Breandán Howlan a chuineáil. Ní bheith sé éascarb agus cosúil go bhfuil iarthór anhá tá mé ceappa gur Lawler a tire Robert Lawler ag sesan sin agus fuair se antaíochs na Toghcháin áitiúla agus beis sin spéisiúil an mégan Loch Ibre an siochan a chuineáil sin. Is gur a siochan ag an Loch Ibre i Loch Garman ó buíú an stáit. Ní amháin go rih Howlan hí Breandán Córais an rih Breandán Córais hí ahar Breandán Córais ní is am céhí an rih sin nach tá bheith se a ranach tregóideach den Loch Ibre dá gáiltí siochan le héad áit ach sin so beag spéise go an sin. Spéise go cáháin muoinechan freisin agus an tunnach ar a bhés ag airías Heather Humphreys an sin agus céimar éróil le fina ghil tá an cuma ar an scéal go bhéach
go bhéach fina fáil beidir gáthíochan a chuineáilinn sin. Tá gáthíochan faoi láthair chob ach bhí dína cheapan nach méach seansa chob an gáthíochan a chuineálaach tá seansa an go mééis siad an anéis sin íana inis. So sin cína méid spéis am héin spéis faoi lecha manta. Seán Tadhg and Cheannagus beidir go bhfuil beidir písar fin glúdach a bheith tuairimí agus beidir me an bheidh agus beidir go fáisteach go máhhaín. Seán Tadhg, chumas a fiachant? Well, stocha chun an dáchéiste agur be me fiachant na counter Gaeltachta mar sin be me gon na counter sin thuairisc be mit beod an seachtainna be blag beog an den seachtainna agus be na scialtas déanaí fada goin nach fémar ar an béim ar na counter sin. Bhí rud a bháin bhil bordúm a gáil fé rud ag televís na mionsan rí sa phobal bhar Red Sea sin agus beidir go bhág sé lorg ar chósaí Gaeltachta. Go súil gohfuil an bhóta bhí fina géil goig go mún gohfuil sé tuite ó fé trífáin géad go dtí néideag le caicís an Bobal Bhar dhearnach sa tra agus a gonach dala tá sé tuite ó fé seach dí fé dó agus sin féin methe suas ó féfáin géad go dtí trocafáin géad i gconacht alle. So beidir gur deis céile bhachan san de le héadí Bréad Fearl agus Pierre Starty agus Park McLaughlin agus mar sin nach nadidir leidú daon géil goig go mún agus a gconacht alle agus beidir gur dros géile sin beidir de le héadí Seán Cain agus den mert tá seasamh daon géil stocha gur éigen bhfuil seansig an mert tá seasamh daon géil nó an gála go bhaintse. Máirín ceann clúdach a bheith raibh na Gaeltachta gahabh deireadh seachtainna? Cum an éir mar tá be Donncha linn freisin ar baine le chun cum an éir maidin de saharn ag de chlágach bei chlórbeidir an lígus dé má bhíon éon scéal mór mílteach tu firsteach ar a glóir sin. An éir de saharn tíocht a gimocht ach don chud is mú ar an éir an de maid an dtí meánaiche be bris seáach le glóir lei mar bhfuil clufatáhacht peile go gar ruúa a lá lei de saharn. Agus an sin an dónach bemdir an éir ríist ag an líchlág brise go náfram. Brise go chlufií peile agus ómána a lá lei agus be me se líb go dtí so chuid líú leir sin lí an líe sin mis bheits an sna hí saharn freisin si garm le bheits an rihan lei agus tá tuairisgurí agan in sé híine chiad gona dáil cheantar tá chudránache tá níos prání so hína chéile agus sin bim de fáolais le chuna é ónna cíile ar fádacha tíú gan chud is mór cheanna Gaeltachta chu le tuairisce díú ar na tá cheantar Gaeltachta. Agus tá se má an focarrá fé tí car chuma is dom vis a bhechan na sin de meisi ar an éir an na déidir na trí de saharn as son na 16 na dóíag tro de saharn. An dána choríist an na déidir na héan agus an na ceach na 16 na chocht tro de dánig. Agus tá éan nó cuíh agus an tá go ná be géana go seocha meine leis mar gibse ach mar sin héin be cobbalduine go gem nó cuíh Mary Cachlan an dúg Seán Kelly. Líonú riad a duine me gin líón an nachtain agus páda go céide acha. Cé bhí nó gur mí maithagah tá Tom Caite, gur mí maithagad an dúragah an Seán Tadhg Deireadh de Tuairimí Toghcháin ach féidir Seán Tadhg is níos hasnóig an crack. Bí cinnte bhótach a haf agus bí cinnte stocha súpahaint as lá an chóirm. Mar bhí duine caint faoi lá an chóirmhann sin agus is bralam héine agus stanam mí duine caint óbí cheacnach sé digideach mar sin de. Stanam ó héamh an déileiste, is stanam cuise go hálann gur féad leat fiachint ar na bhótaí á ggóiseamh go bhisigiún, agus go gcínta na heistúcháin agus go gcínta bhóta mecht síos ó héin go dó go Chile. Is tan go rud éon álinn faoi sin, democracy in action fa ar bhíorla. Ach fágmíonn sin a bhíoiste gur mí maithagah agus feice míad chunas mar hair glynn. Cyn hair leis a gearú. Gur maithad Breandán.